tenteŋ ŋa jiibee ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko ŋa wo soto ali ye, n dookuu ɲoolu la kibaari kayitoolu duŋ fanaŋ. N be wo foloo la daamiŋ, wo le mu Standard Newspaper la kibaari kayitoo ti, i ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de niikuyaa kuwo doo, i ko wo le fanaŋ keta nuŋ Busumbaa la, daamiŋ ye a loŋ ko kewo doo bi jee, i ka a wo miŋ ye ko Zilson Gomez, wo le duŋ fanaŋ ye sunkutoo doo faa, i ka a wo miŋ ye ko Mari Mendi. Ɲiŋ Mari Mendi duŋ faŋo, i ko a ye a laaɲooyaa le nuŋ. Kabiriŋ kumoo ɲiŋ duŋ faŋo be janjaŋ kaŋ, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ, ate fanaŋ ye a je ko ɲiŋ niikuyaa ɲiŋ ate wo taa noo la, a naata wo muta ka a faa, i ko ate a fanaŋ ye a faŋo muta, a ye a faŋo faa. Poliisoolu la kumalaa miŋ mu Lamin Jai ti, a ye a tooɲaandi Standard Newspaper la kibaari talaa miŋ mu Mafuji Ceesay ti, ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a keta le, a ko ɲiŋ moo fuloolu i bee be sabatiriŋ koridaa kiliŋo le duŋ faŋ kono. Bari saayiŋ teŋ duŋ faŋo i ye furee fuloolu duŋ faŋo i ye i bee ɲika le, i ye i samba puru ka i la kuwolu duŋ faŋo jiibee ka a yitandi ɲaamiŋ. Bari ko duŋ faŋo de, ɲiŋ Gomez jamaalu ye miŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti duŋ ko de, Jinenkoo loŋ miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ biriŋ a naata, ɲiŋ moolu duŋ faŋo naata ka a jiyaa sanji 2, i ko a ye wo le ke koridaa ɲiŋ duŋ faŋo kono, ko i ye a dante kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala ɲaamiŋ. Bari miŋ yitandi wo le mu ko ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ duŋ faŋo, a be class 12njaŋo le to, karambuŋo doo de i ka a wo miŋ ye ko Saint Peter's, ko i ye a yitandi kibaari kayitoo duŋ faŋo bala ɲaamiŋ. Biriŋ baroo do, n baadiŋolu, Tabora Bojang ye a safe Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, a ko National Assembly member doo miŋ be Bundung Kunda, i ka a fo a ye ko Bakary Njie, wo le duŋ fanaŋ be diyaamu kaŋ dipiteelu la beŋ kummaa doo de, i ka a fo miŋ ye ko adjournment debate. Daamiŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ yitandi jee duŋ faŋ ko de, mansakundaa be deemoo laa kaŋ alifaalu ye minnu ye a loŋ ko UDP nkoolu le mu, bayiri i be dookuwo ke kaŋ mansakundaa le duŋ faŋo kono. I ko i ka wolu muta le ka i bee bayi i la dookuu bundaalu ɲiŋ duŋ faŋo to. A ko niŋ i ye a je a ye ɲiŋ fo, a ye taamanseeroo taa Social Security aniŋ Housing Finance Corporation, aniŋ Gambia Radio and Television Service, aniŋ duŋ fanaŋ embassy bundaalu, minnu ye a loŋ ko i be ate ɲiŋ bankoo ye banta la. A ko wolu jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko UDP nkoolu le mu, i ye wolu duŋ faŋo bee kumandi le, ka i murundi naŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. A ko fo ka UDP faasaa, wo mu tana le ti baŋ, bayiri ɲolu duŋ faŋo bee mu Gambia diŋolu duŋ faŋo le ti. A ko a ka munta ko political party diŋo doolu, wolu be fiririŋ, wolu be i faŋo bulu le, bari UDP, wolu be koleyaa kono ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Ate ɲiŋ luwaa dadaalaa duŋ faŋo ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ yitandi dipitee buŋo ɲiŋ duŋ faŋo kono. A naata duŋ fanaŋ ka yaamaroo dii mansakundaa la ko i ɲanta i foɲo la ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaa la, puru ka moolu murundi kunuŋ kuwolu to minnu ye a loŋ ko Jammeh ka wolu le ke nuŋ, niŋ a ye a tara i maŋ tara faasaa kaŋ, niŋ i mu oppositionoo ti doroŋ a ye i bayi mansakundaa la dookuu bundaalu to. A ko UDP ka wolu faasaa, fo wo maŋ ke kuu jawu ti, bayiri wolu be dookuwo le ke kaŋ i la bankoo duŋ faŋo ye. A ko anduŋ niŋ i ko i bi naa wolu muta la puru ka i bondi bankoo duŋ faŋo bee la palaasoo ɲiŋ duŋ faŋo to, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa duŋ faŋo de, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaamiŋ. A ko ka UDP faasaa, fo wo mu crime le ti baŋ, fo wo mu tanoo le ti ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ baŋ, ko ate duŋ ye a dante kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala ɲaamiŋ. A ye ɲiŋ yitandi dipitee la faŋo miŋ mu Honorable Speaker ti, ko i lafita ka ɲiŋ loŋ, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ kuwolu duŋ faŋo bee be ke kaŋ UDP nkoolu duŋ faŋo la ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari biriŋ a be wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo yitandi kaŋ, i ko dukudukuwo siyaata a niŋ moo doolu teema minnu ye a loŋ ko dipiteelu le mu, i be President Barrow faasaa kaŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. I ko doolu duŋ faŋo ko a ɲanta bula la i la sinfaa doonoo kaŋ, i ka a fo miŋ ye ko standing orders. I ko wolu doolu be wo le yitandi kaŋ nuŋ. Bari Mariama Jack Denton miŋ mu speaker ti, wo ye miŋ yitandi wo le mu ko i bee ye i la ɲantoo soto le puru ka i faŋo fo noo ɲaamiŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to, ko ate duŋ ye a dante ɲaamiŋ. Wo kamma la duŋ faŋo, a ko ɲiŋ dipitee a naata continuer puru ka a la bankeelu duŋ faŋo ke dipitee buŋo ɲiŋ kono. Bari a ye ɲiŋ yitandi speaker faŋo la ko ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti. Niŋ ate ye diyaamoo daamuta doroŋ, a ɲoŋ dipitee doolu bi jee minnu ye a loŋ i ka wuli puru ka ɲiŋ ɲoŋ maakaŋ siifaalu ke dipitee buŋo ɲiŋ kono. A ko a be i kumandi la puru i se i foɲo wo maaɲaa jawuyaa la dipitee buŋo kono, ko ate duŋ faŋo ye a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala ɲaamiŋ. Biriŋ baroo do, n baadiŋolu, i ko naalaalu walla African descent, minnu ye a loŋ ko Afrikanoolu loŋ bari i be tubaabu duu le nuŋ, wolu le duŋ fanaŋ ko i be pareeriŋ puru i niŋ President Adama Barrow se ɲoo je noo ɲaamiŋ. Bayiri ko itolu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i be suulariŋ puru ka ɲiŋ Gambia kayitoo soto, bari hani bii i maŋ kayitoo soto miŋ be i ke la Afrika diŋo duŋ faŋo ti. Wo le ye a tinna i ko itolu duŋ fanaŋ puru ka a je ko i niŋ president se beŋ noo ɲaamiŋ, i niŋ a ye ɲiŋ kuwo doolu duŋ fanaŋ bondi ɲoo to ɲaamiŋ. I ye ɲiŋ yitandi ko ɲiŋ kafoo i ka a fo miŋ ye ko CORD, ɲiŋ dimaasi tambilaa i ye jii projectoo, i ye wo le samba Busura, daamiŋ ye a loŋ ko moolu miŋ bi jee, i be i maakoyi kaŋ jiyo la senemaa duŋ fanaŋ. Madam Juliet Ryan, miŋ ye a loŋ ko a ka diyaamu kafoo ɲiŋ duŋ faŋo toyaa la, anduŋ ate le duŋ fanaŋ mu i la safeerilaa ti. A ko itolu de, i ye i muta jaŋ ne ka i samba Amerika, bari wo maŋ ke i la lafinna kuwo ti de. I ye a je duŋ fanaŋ ko i ye bo dulaa le soto, wo le mu Afrika ti, aniŋ Gambiya bankoo, wo le ye a tinna i fanaŋ lafita puru President Barrow niŋ mansakundaa, i se i maakoyi noo ɲaamiŋ puru i ye kayitoo soto ka sabati ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. I ko i niŋ Doctor Isatou Touray, miŋ mu Vice President ti, i niŋ wo benta nuŋ ne i niŋ a kacaata. Bari i la kacaa kono i ye miŋ yitandi a la wo le mu ko, i ɲanta luŋo kerekere la le puru Kunta Kinte ye, niŋ wo luŋo siita, a se ke foɲondiri luŋo ti, puru ka wo la luŋo ɲiŋ muta ka a juura ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. Bari ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko, a ko itolu ye koleyaa kuu baalu, i ye wolu le je ate ɲiŋ tubaabuduu, tuma la miŋ ne i ka i je le ko joŋolu, i ye i jooyandi ate wo dinkiraa to, bari saayiŋ teŋ itolu duŋ fanaŋ lafita naa la muruŋ na naŋ i yaa, bari i maŋ kayitoo duŋ fanaŋ soto. I ko wo le ye a tinna, i be sinfaalu duŋ fanaŋ bee ɲini kaŋ ne, puru ka a je ko i niŋ Gambiya la peresidaŋo, i niŋ a se ɲoo je noo ɲaamiŋ, puru ka ɲiŋ ɲoŋ a niŋ a kuwo doolu, puru ka wo duŋ fanaŋ kacaa. Porojekoo ye miŋ saba jee, i ko moo 5000, a se wolu duŋ fanaŋ bee sotondi noo jiyo la le, ko i ye a dantee ɲaamiŋ. Kodoo miŋ dunta a kunto, a taata le fo dalasi 400,000, ko kibaaroolu ye a banke ɲaamiŋ. Biriŋ bota wo to, m baadiŋolu, President Barrow la faasaalaa doo miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sillah Ba Samateh ti, i ko Business Style kunoo le mu a ti, wo le duŋ fanaŋ diyaamuta Standard Newspaper la kibaari talaa ye, i ka a fo miŋ ye ko Olimat Coker. A ko moo jamaalu be President Adama Barrow bala, a ko wolu mu sulu saajii maalu le ti. Niŋ kuu mu wolu be kuŋo dambaa le fee, bari i maŋ tara bankoo la nafaa duŋ faŋo jiibee kaŋ, ko ate ye a dantee ɲaamiŋ. A ko ɲiŋ moo kuŋ kilinnaalu minnu ye a loŋ ko i la jifoo dambaa i be wolu le ye President Barrow ye. A ko wolu i ka miŋ ke, bankoo la ɲaatotaa i buka wo yitandi President Barrow la. A ko bari i ka kuma le fo a ye miŋ ye a loŋ ko puru ka a je ko i se a filindi noo ɲaamiŋ, aniŋ duŋ fanaŋ ka mansakundaa la dookuu ɲaa tiɲaa, aniŋ ka kuulu fo a ye miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ ke kumalu ti minnu sotota, danko doroŋ itolu se naafuloo soto noo a bulu ɲaamiŋ, ko ate ye a dantee ɲaamiŋ. A ko ɲilu niŋ i taata peresidaŋo la ofisoo to, kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko i be wo fo la jee, wo mu i la kuŋ kiliŋ nafaa doroŋ ne ti, puru ka a je ko ka peresidaŋo filindi ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. Anduŋ a ko moo kiliŋolu, i naata ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i bambanta baake, puru ka moolu kele minnu ye a loŋ ko wolu la miiroo, aniŋ i la jeeroo miŋ ti wo lemu puru bankoo ɲiŋ se yiriwaa noo ɲaamiŋ. A ko niŋ wolu pareeta puru ka kuntu ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaalu ɲaato, a ko i ka paree le puru ka wo maariilu muta ka i kele, ko ate ye a yitandi ɲaamiŋ. Sillah Ba le be diyaamu kaŋ teŋ de. A ko ɲiŋ moolu, moolu le mu i ti minnu ye a loŋ ko i ye i suutee jamaa duŋ faŋo kono le, anduŋ saayiŋ teŋ itolu duŋ faŋo ye i faŋo loŋ moolu duŋ faŋo kono le. A ko niŋ i ye a jiibee, itolu moo jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko i ka porogaramoolu le muta puru ka i dadaa, porogaramoolu minnu ye a loŋ ko doolu bi jee faŋ, i maŋ ke tooɲaa porogaramoolu ti, bari i ka wolu duŋ faŋo bee ke miŋ kaŋ wo le mu, puru i se kodoo soto noo ɲaamiŋ peresidaŋo bulu. A ko itolu ye miŋ je wo le mu ko, niŋ i lafita peresidaŋo maakoyi la, i be a maakoyi la a la dookuu kuwolu le to, puru ka a je ko a la siniŋ soomoo, a se beteyaa noo ɲaamiŋ, aniŋ fondinkeelu, i se yiriwaa soto noo ɲaamiŋ, ate ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko bari a maŋ ke ka kuma diimaa tabi, ka a fo peresidaŋo ye ko doroŋ ite la kuŋ kiliŋ nafaa. A ko anduŋ wo moo jamaalu, wolu le ye peresidaŋo nuŋ ne ye a beŋ, ko ate ɲiŋ Sillah Ba ye a yitandi ɲaamiŋ. A ko itolu la kuu wo kuu niŋ i be a ke la, i ka miŋ foloo tambindi jee, wo le mu naafuloo ti. A ko doolu bi jee faŋo, peresidaŋo la political adviserlu, i ka i kalamutandi ka a yitandi i la ko i be beŋo le dadaa kaŋ, i ye moolu le soto minnu ye a loŋ ko i bota patii doolu le to, ka sawuŋ patii doolu to. A ko ɲinnu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ i buka soto puru danko doroŋ i se kodoo soto noo ɲaamiŋ. A ko miŋ jaakaloo duŋ faŋo warata, niŋ i be wo depansoo ɲiŋ duŋ faŋo dadaa la, i ka depansoo miŋ dadaa jee, a ko depansoo ɲiŋ semboo ka wara baake, i ka wo talantee ɲiŋ duŋ faŋo ɲika le, puru ka wo duŋ faŋo bee taa, ko ate ye a yitandi ɲaamiŋ. A ko ɲiŋ a niŋ a ɲoŋ kuu siifaalu, itolu duŋ be wolu le ke la kaŋ. Bari doolu fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ ko wolu be bambandi wo kuwo le ke kaŋ, wolu duŋ fanaŋ be itolu ke la kaŋ, ko ate ye a yitandi ɲaamiŋ. Bari a ko itolu duŋ fanaŋ de, i be kontinee la le puru ka a je ko ka ɲiŋ moolu kelendi, ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaalu, wolu se baŋ noo ɲaamiŋ, itolu dambaalu duŋ faŋo teema, ka a yitandi ɲaamiŋ. A ko niŋ a ye a tara ite pareeta puru ka loo ka peresidaŋo le faasaa, ka a je ko bankoo ye yiriwaa a ye taa ɲaato. A ko foloo, i la naafuloo i be paree la le puru ka wo dundi peresidaŋo la kuwolu to. Fulanjaŋo duŋ fanaŋ, i te kuu ke la miŋ ye a loŋ ko de, i kuŋ kiliŋ nafaa doroŋ i be wo le jiibee la. Anduŋ i la taa State House, miŋ mu bankoo bee la koridaatoo ti, niŋ i taata jee i be kuu le fo la jee, walla ka kuu ki jee, miŋ ye a loŋ ko a be bankoo nafaa la. Bari a ko a jaakaloo warata baake, sulu saajii maalu be siyaariŋ baake peresidaŋo bala, anduŋ a ko wolu le ye a nuunee, ko ate ɲiŋ Sillah Ba la kumakaŋo le mu de, ɲiŋ maŋ ke n na kumakaŋ ti, Silla Ba Samateh, wo le duŋ faŋo yitandi, anduŋ ate mu faasaalaa baa le ti NPP patiyo duŋ faŋo kono. Onimat Koka, wo le ye a safee Standard newspaper la kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala. Biriŋ baroo to, n baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiiberi ke ate ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ GRA la boss la, i ko wo le duŋ fanaŋ di, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Tangoo la chairmanoo la, i ko wo le duŋ fanaŋ diyaamuta ka yaamaroo doo dii journalistolu la minnu ye a loŋ ko itolu le be ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Bakary Mankajang ye wo kibaaroo ɲiŋ soto a le. Meŋ ye ɲiŋ safee foroyaa, i ka a fo le ko Keba F Touray. Chairmanoo be ɲiŋ fo la, chairperson meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Mister Charles John Njie. Meŋ ye a loŋ ko i ko ate le ɲaatonkoo ti wo kafoo to, i ka a fo meŋ ko non-governmental organization, i ka minnu kumandi Tangoo la. A ko a be kumandiroo ke la journalistolu la. A ko ɲiŋ kumu i si hakkiloo tu i la dookuwo keeɲaa la, baawo ɲiŋ kumu moolu be ɲaatiliŋ kaŋ karte fayoolu la de, a ye wo fo. Mister Njie ye ɲiŋ fo nuŋ beŋo to, tumoo meŋ na i ye tili saba beŋo soto meŋ ye a loŋ ko i be karandiroo ke kaŋ journalistolu la, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ COVID-19 keeɲaa la, kunuŋ na nuŋ meŋ keta April karoo tili 7 ti nuŋ. Njie be ɲiŋ fo la, a ko ɲiŋ tembeŋ na, a ko COVID-19 keta kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ye moolu jahalindi baake duniyaa, aduŋ a ko kuu le mu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a ye journalistolu la dookuwo fanaŋ koleyandi le, wo niŋ kibaari buŋ koteŋolu. A ko wo kamma la, journalistolu si keekuŋ, niŋ i be kibaaroo dii la de. Njie tententa ka ɲiŋ fo, a ko ɲiŋ tembeŋ na faŋ, a ko Gambia bankoo, a ko ɲiŋ kumu i be kuwolu kata kaŋ ne, ka i ɲaatiliŋ karte fayoo la. A ko wo to, wo kamma la journalistolu ɲanta ka a kata le, ka kibaaroolu dii, aniŋ buuɲaa aniŋ siloo fanaŋ kono. Aduŋ a ko a be dandiroo ke la journalistolu fanaŋ la de, a ko ɲiŋ kumu fanaŋ, a be dandiri la la fanaŋ ko i si hakkiloo tu i be kibaari kandoolu meŋ dii la jamaalu la. Aduŋ a ko surtout kibaari kandoo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kumu a be moolu jahalindi la baake de. Tumoo meŋ na a be a la kumoolu kumfaa la nuŋ, a ko ɲiŋ beŋo, a ko ɲiŋ kumu i ye a ke le doroŋ ko pour ka journalistolu niŋ kibaari buŋolu, ka i kalamutandi i la dookuwo keeɲaa la, a be a fo la nuŋ wo beŋo to. Wo leŋ tooɲaa ti, biriŋ bota wo to doroŋ, n baadiŋolu, Foroyaa newspaper kayitoo bala hani bii, Jaw Mane, a ye ɲiŋ yitandi i la kibaari taalaa la miŋ mu Fatou, ate ɲiŋ Fatou J Mane miŋ ye a loŋ ko journalistoo le mu ate duŋ fanaŋ ti, safeerilaa baa le duŋ fanaŋ mu, miŋ be sabatiriŋ nuŋ Amerika bankoo kaŋ, aniŋ Gambia diŋo le duŋ fanaŋ mu a ti. Wo le duŋ fanaŋ ye safeeroo ke miŋ ye a loŋ ko a fintita Foroyaa newspaper la kibaari kayitoo bala, miŋ be dendiŋ Chineseolu la ambassador ye kumakaŋo miŋ fo, kabiriŋ waaliyo keta nuŋ compagnie doo teema miŋ mu Chineseolu la fish meal factory ti, aniŋ saaɲandiŋo doo miŋ le ye a loŋ ko i fintita pour ka i la balambaa ke ate wo saaɲaŋ saatee ɲiŋ kono. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ nuŋ, Chineseolu la ambassador, a ye ɲiŋ ne yitandi duŋ faŋo ko de, wolu ɲanta ke la moolu le ti minnu ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ factory ɲiŋ duŋ faŋo muta la ka a jani. A ye kumandiri ke mansakundaa duŋ faŋo la pour i se wo factory muta ka a tanka, aniŋ Chineseolu minnu ye a loŋ ko i be dookuwo ke kaŋ ate wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to jee. Ate ɲiŋ Jaw Mane duŋ fanaŋ naata leetaroo safee ka a yitandi duŋ faŋ ko de Chineseolu la ɲiŋ ambassador a ye miŋ fo teŋ, a ko ɲiŋ mu kuma le ti miŋ ye a loŋ ko de a maŋ ɲaŋ na wo duŋ faŋo fo la, bayiri a ko niŋ i ye a jiibee duŋ faŋo, ɲiŋ fish meal factory compagnie loŋ miŋ ye a loŋ ko a be toora baa le la kaŋ moolu kaŋ minnu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ ate wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to jee. A ko ɲiŋ factory ɲiŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ wo tundoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ, a ko i ye toora baa ye wo le duŋ faŋo la i kaŋ. A ko niŋ ɲiŋ ambassador duŋ faŋo, ɲiŋ kuwo keriŋ koolaa, a maŋ ɲaŋ, a maŋ moolu la kuwolu jiibee, minnu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ wo dinkiraa to. Bari ate ka miŋ fo wo le mu, wo factory ɲiŋ i ɲanta wo muta la le pour ka a tanka, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko Chineseolu le mu wo dinkiraa to. Bari a ɲinata wo be tooroo miŋ ye a loŋ ko a be wo le la kaŋ moolu kaŋ minnu be sabatiriŋ ate wo saaɲaŋ jee, kabiriŋ i la fankoo la karoo la, dandaŋo la karoo la, aniŋ i la baluwo duŋ faŋo la karoo la. Wo to a ko ɲiŋ Chineseolu la ɲiŋ kumakaŋo de, a ko a keta kuma le ti miŋ ye a loŋ ko a ye ate jikilatee baake, a la ɲiŋ kumoo to miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, kabiriŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo keta. Ka Gambia mansakundaa kumandi, pour wolu duŋ faŋo se itolu la ɲiŋ compagnie ɲiŋ muta pour ka wo tanka. A ko mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko Chineseolu la ambassador ɲiŋ maŋ ɲaŋ na wo fo la de. Bari Jaw duŋ fanaŋ ko miŋ ye a loŋ ko a ye ate faŋo jaakali hani bii, wo le mu ɲiŋ ti ko muŋ ne ye a tinna Gambia mansakundaa maŋ ɲiŋ factory ɲiŋ muta ka a soroŋ hani saayiŋ. Bayiri ɲiŋ factory ɲiŋ, i ko a be toora kuu jamaalu, a be wo le la kaŋ moolu kaŋ. Kabiriŋ 2016, i ko Gambia diŋolu be kumboo kaŋ ɲiŋ factory la kuwo la, bari hani bii mansakundaa ye i ɲaa kaasi, i maŋ soŋ pour ka factory ɲiŋ duŋ faŋo muta ka a soroŋ. A ko wo le ye a tinna fondinkewolu duŋ fanaŋ de, i maŋ ɲaŋ na miŋ ke la i ye wo ke. Bayiri i meeta diyaamu la, i ye a je ko i la ɲantoo ɲiŋ duŋ fanaŋ, i maŋ wo buuɲaa. Itolu duŋ fanaŋ ye a je duŋ ko diyaamoo meeta ɲiŋ karoo la le, hani wo kuu maŋ ke a kuwo to. Wo le ye a tinna itolu duŋ fanaŋ ye loo dulaa taa ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo kono. Feŋ teŋ fo i be koleyaa kuwolu miŋ ye a loŋ ko i be wo le taki kaŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la kuwo ɲiŋ keriŋo koolaa. Jaw Manneh ye a yitandi duŋ faŋ ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko de, a ye moolu batandi baake, minnu be sabatiriŋ ate wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. Wo kamma la a ko Chinese-olu la ɲiŋ ambassador ɲiŋ, a ye ɲiŋ kumoo miŋ fo teŋ, a ko ɲiŋ mu kuma le ti miŋ ye a loŋ ko a ye ate niyo kuyaa baake. Tuma la miŋ na moolu be wo tooroo duŋ faŋo bee kono, ate maŋ wo je, bari i la compagnie ɲiŋ aniŋ Chinese-o diŋolu, ate ka wolu doroŋ ne la kuwo ɲiŋ duŋ faŋo fo. A ye miŋ fo a siyaata baake, Foroyaa newspaper la kibaari kayitoo bala leetaroo lom, niŋ miŋ suulata a la, niŋ i taata jee doroŋ, i be a soto la wo leetaroo ɲiŋ duŋ faŋo kono jee. Biriŋ m bota wo to, n se tenteŋ ka jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, ŋa miŋ soto jaŋ, Gambia Revenue Authority i la boss, i ko wo le duŋ fanaŋ diyaamuta miŋ ye a loŋ ko a ye dookuulaalu duŋ fanaŋ diyaamundi baake i la dookuwo ɲiŋ duŋ faŋo la karoo la. Punch newspaper ye wo kibaaroo ɲiŋ soto le, Bakary Mankajang ye wo sindi ali la. Yankuba Darboe miŋ ye a loŋ ko Commissioner General le mu a ti, Gambia Revenue Authority, mennu ye a loŋ ko itelu le marata n na naamoolu niŋ kuwolu keeɲaa la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. A ko a be daandiroo walla a be kumandiroo ke la a la dookuulaalu la. Aniŋ kumu i si i loo fannaa, aniŋ kumu i si a loo too ɲimma, i si a sabatindi jee. Commissioner be ɲiŋ fo kaŋ, tumoo meŋ na ɲiŋ kumu a taata nuŋ kumpa booroolu la, GRA meŋ be Brusubi, Brusubi la koridaa baa to nuŋ, aniŋ Brikama fanaŋ, aniŋ Jiboro fanaŋ, custom. Aniŋ kumu ɲiŋ beŋo, aniŋ moo jamaalu le taata mennu ye a loŋ ko fanaŋ, moo kuntonkoolu le fanalu mu i ti, GRA la kafoo to. Tumoo meŋ na a be ɲiŋ fo la, a ye kumandiroo ke a la dookuulaalu la, a ko ɲiŋ kumu faŋ, a ko GRA dookuulaalu mu, GRA dookuulaalu. A ko niŋ i ye kuu wo kuu ndiŋ ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, a ko ɲiŋ kumu i be GRA le too tiɲaa la de. A ko woto kamma la, i ɲanta ka i la dookuwo muta ka a samba niŋ siloo la. A ko ka kodoo taa ka a kaniŋ, a ko kuu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ɲiŋ kumu, a maŋ ke feeyaa kuwo ti de. A ko kuu le fanaŋ mu meŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake. A ko niŋ GRA maŋ tara nuŋ jee, kuu le meŋ ye a loŋ ko a be koleyaa la baake, Gambia mansakundaa bulu. GRA, a la ɲaatonkayaa kono a tententa hani bii ka ɲiŋ fo. A ko woto GRA fanaŋ mu kafu le ti walla dulaa le meŋ ti, meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a loŋ ko, buuɲaa dulaa le, bulaa institution le fanaŋ mu a ti, ɲiŋ bankuŋ kaŋ. A ko woto i la dookuulaalu si tenteŋ, a ko too ɲimmaa kaatu GRA kunto a be wo fo la nuŋ. A ko GRA ɲaatonkoolu mennu fanaŋ ye a loŋ ko, managerlu niŋ senior executive dookuulaalu fanaŋ mennu be GRA. A ko wolu le faŋo ɲanta ka ke moolu ti, mennu ye a loŋ ko i ɲanta ɲiŋ kumu, i ɲanta ka misaali ɲimmaa taa, ka a tandi, meŋ ye a loŋ ko i noomalankoolu fanalu be bula la wo nooma de. A la ɲaatonkayaa kono i ka a fo meŋ ye ko CG, meŋ ye a loŋ ko ate wo, a be GRA meŋ be nuŋ Brusubi, ate be tenteŋ na kabiriŋ tumoo meŋ na a be diyaamu la nuŋ. A ko a be tenturoo futandi la GRA dookuulaalu ma mennu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ Brusubi. Ɲiŋ saŋ tambilaalu bee, dookuu ɲimmaa meŋ ye a loŋ ko a ye a ke wo dulaa to, a be wo fo la wo beŋo to nuŋ wo temboo la fanaŋ. GHK Radio. Wo leŋ tooɲaa ti, biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, ye a yitandi duŋ faŋ ko de poliisoolu ye kewo doo denda la, i ka a fo miŋ ye ko Macha Tarawale, tuma la miŋ na duŋ faŋo i ko a be audio doo le janjaŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa audio ti. Bakary Mankajang ye wo kibaaroo ɲiŋ soto ali ye. Poliisoolu ye dandanraaroo futandi moo ma meŋ ye a loŋ ko i ko i ye a suutee too meŋ na, wo le keta Macha Tarawale ti. I ko a ye a daa bondi audio to, meŋ ye a loŋ ko a be a janjandi kaŋ meŋ ye a loŋ ko a niŋ tooɲaa maŋ taa, meŋ be dendiŋ garawolu la kuwo keeɲaa la. Poliisoolu ko ɲiŋ naata waati sutuŋ doroŋ, kabiriŋ itolu ye moolu kii mennu ye a loŋ ko i ye i samba garawolu saatewo kono. Niŋ kumu i si kayiroo niŋ tenkuŋo sabatindi wo saatewo to. Kabiriŋ tumoo meŋ na niŋ kumu ɲoo sabandiŋo dunta wo moolu dammaŋ teema, meŋ be dendiŋ jaamaŋolu la wo keeɲaa la, aniŋ Islamic school o keeɲaa la wo saatewo kono. Poliisoolu la High Command, a ko a be loo la, a be sinfaalu taa la, a ka seneyandiroo ke moolu la, a ko ɲiŋ niŋ bankoo la luwaalu taata le, a ka banku diŋolu kanta, aniŋ i la naafuloolu ka a bee kanta, ka a je, a ko ka a je, a ka luwaa sabatindi, i be luwaa sabatindi noo la ɲaamiŋ bankoo kaŋ. A be ɲiŋ fo la de, a ko Gambia Police Force, wo niŋ Gambia mansakundaa, aniŋ bundaa koteŋolu mennu be bankoo kaŋ. A ko wolu maŋ tara kafu wo kafu kooma, walla i maŋ tara party wo party kooma, mennu ye a loŋ ko wolu le daa be dundiŋ ɲiŋ kene kuwo kacaa to ɲiŋ tembeŋ, muŋ ye a loŋ ko a audio, comme Macha Tarawaleh ye a bondi ɲaamiŋ de. A ko poliisoolu ɲiŋ tembeŋ, a ko i be sinfaa daalu taa kaŋ ne, wo to i ka Macha Tarawaleh ɲiŋ kumu, ka a dandaraa ko audio meŋ ye a loŋ ko a ye a bula teŋ, meŋ ye a loŋ ko a be taama kaŋ, meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo keeɲaa la. A ko i be Macha Tarawaleh, i be a dandaraa la, a ye a daa bondi wo audio siifaalu kono, meŋ ye a loŋ ko a niŋ tooɲaa maŋ taa, a be a fo la nuŋ wo beŋo to nuŋ. Wo leŋ tooɲaa ti, m baadiŋolu, ko ŋa a fo ɲaamiŋ, niŋ Ala kiitita a la duŋ faŋo taala Alhaji Yusupha Darboe, miŋ ye a loŋ ko ate le mu nuŋ Darboe Kundaa la kalifoo ti, miŋ banta nuŋ Basori, niŋ Ala kiloo be a kaŋ, niŋ Ala kiitita a la, sooma arijumoo le be ke la a la tili 14 ti ka bo talaŋ 2 ka taa talaŋ 5 kaŋ wo ye santo. Wo kamma la, alifaalu minnu ye a loŋ ko i be Darboe Kundaa, kabiriŋ Bakalari, Bakindiki, Sita-Nunku, aniŋ fanaŋ Ɲombatu, aniŋ Bulok, Sotokoy, Basori, Birikama, wolu bee i be a sindi la moo, Saɲaŋ, i be a sindi la moo bee la, kabiriŋ diŋolu to, taaliboolu to, aniŋ teeroolu to, ko niŋ Ala kiitita a la sooma, wo le be ke la taala Alhaji Yusupha Darboe, a la tili 14 ti Basori. I ko i ye moo bee kumandi jee kabiriŋ Gambia jaŋ fo Gambia ye bantala. Biriŋ bota wo to, m baadiŋolu, ɲiŋ doo maanoolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a waafi kaŋ dalasi 1215. Niŋ i taata African Enterprise doroŋ, itolu ye wo soto le, long grain aniŋ broken rice, miŋ ye a loŋ ko 50 kilo le mu, aniŋ fanaŋ sukuroo bi jee miŋ ye a loŋ ko 50 kilo, a sukuroo ɲiŋ beteyaata baake. I be wo waafi kaŋ dalasi 1450 damba. Tuloolu fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko a buka jinkoo soko ka sii noo, 20 liitaroo le mu, 1400 damba. Doo fanaŋ bi jee i ka a fo miŋ ye ko sunflower oil, wo seneyaata baake, 1950, aniŋ doo fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ 10 liita le mu wo ti, 825. 5 liita fanaŋ bi jee a kartoŋo, 1475. Niŋ a ye a tara i suulata ɲolu la ɲiŋ sunkaroo miŋ ka naa, i si ɲiŋ nomba kumandi miŋ mu 980-4184, 980-4181, 980-4181, 390-4181, 390-4181, walla 214-2779, 214-2779. Niŋ ali ye wo nomba ɲiŋ kumandi doroŋ, i be ali danku la ali la kuwolu to, minnu ye a loŋ ko ali suulata i la baake duŋ fanaŋ. M baadiŋolu, saayiŋ m be miŋ ke la.